Numunezero gusura kubana mwese bakunze ibiganiro vya HTV turabona mu kijikani turabaye nikaze muri kino kiganiro c'abakunzi b'amahoro. Igana c'abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mwaba mukurikirana imisi yose amango nkayo kandi twibaza kandi twizera kari ikiganiro kibafasha aho mwa muherereye. Tuvuga ibintu bitandukanye, tuvuga ibijanye n'ubwo haruka beka tukavuga ibijanye n'imico n'imibereho y'abantu kandi turavuga ku bintu bitandukanye nkuko muhora muvyumva. Uno musi rero twabazaniye ikindi kiganiro aho tugomba kuganira ku bijanye n'ivyizigiro. Ivyizigiro mbega niki? Ivyizigiro mbega bikihugirwa nabande? Ivyizigiro bizima mbega twebwe nk'abakristo tubivuga gute? Ivyizigiro mbega mu majambo make twobifata nk'ibiki? Nibigumye umuntu ni ivyizigiro nivyo tugomba tuvuge uno musi. Kuno musi rero uri hejuru twashaka tubaha ikaze mu kiganiro c'uno musi aho tugomba tuvuganire ku bijanye n'ivyizigiro. Turafise kandi n'umutumire kanya araza kutwidondora abaramutse yongere idondore abariko baradukurikira. Si ubwa mbere aje muri HTV, si n'ubwa mbere aje muri kino kiganiro. Turamuha ikaze. Murakoze cyane. Bakoze kwitaba ubutumire bwa HTV widondore ko baradukurikira ongera nabaramutse. Murakoze, jewe nitwa Nkunzimana Prudent, nkaba nsanzwe ndangurira ibikorwa mu shirahamwe ryitwa Ligue pour le lecteur de la Bible. Murakoze cyane Prudent, mwakoze kwitaba ubutumire bwacu. Dutangure n'ikiganiro cacu duhere ku co twokwita indangura kintu ico twokwita la définition y'ivyizigiro. Iyo tuvuze ivyizigiro mbega tuba dushatse kuvuga iki? Ivyizigiro ngerageje kuvuga wanashaka uko Bibiliya ibivuga. Iyo usomye hariya mu Baheburayo igice ca 11 ku murongo wa mbere biza kwerekana ngo ivyizigiro no kumenya udakekeranya ivyizigirwa, hanyuma kandi ukizera yuko bizoba nubwo utoba urabibona bishitse. Ni uburyo bwo kwizigira ibintu kandi ukavyizigira udakekeranya yuko ivyo bintu bizoshika nubwo utoba warabibonye bishika canke utarabona bibaye. Ni ikintu wiyumvira mu buryo bwo muri kazoza yuko ico kintu kizoshika atani ikimenyetso na kimwe ubona uti iki kintu coshobora gushika. Mbega twizigira ibiki? Twavuga muri majambo make ivyo twe twizigira, ivyo ijambo ry'Imana rivuga twizigira ni ibintu byose bishobora gushika. Mu vy'ukuri ukwizigira no kuvuga ubwa mbere na mbere nuko umuntu muri ubu buzima arakenera kubona ivyiza bishika ku buzima bwiwe. Nta muntu n'umwe yifuza kubona ibibi bishika mu buzima bwiwe. Rero akenshi iyo tuvuga ivyo twizigira no kwizigira rero ivyo bintu ku buzima bwawe buzogenda neza, ko ivyiza bizogushikako, ko imipango myiza yose upanga ku buzima bwawe izogushikako nubwo utoba urayibona ishitse canke hoba hari n'ivyo ubona umenga vyobuza ko ivyo bintu vyoshobora gushika. Ni ivyo bintu umuntu ashira mu mutima wiwe yiyumvira ko kazoza kiwe kazogenda neza nubwo yoba umenga abona ivyo ariko aracamwo ntibimwereka neza yuko ivyo bintu azobishikako. Tuvuge ngo none iyo tuvuze yuko ari kwizigira kumenya gushira mu mutwe no mu bwenge yuko ibintu nubwo vyo bari bibi nubwo vyo umenga ni ibintu bitariko bigenda neza bizogenda neza. Umenga ni ibintu très difficile. Biga ni bande bagira ivyo vyizigiro? N'abantu bose canke hariho category igenewe kugira ivyo? Mu vy'ukuri uwo ari we wese arakeneye ivyizigiro. Akeneye ivyizigiro kubera iki? Nkuko nabivuze buri muntu wese arakenera kubona ivyiza bishika mu buzima bwiwe. Nta muntu n'umwe yipfuriza inabi yakazoza kiwe. Ariko igitangaza nuko muri iyi si ducamwe turabona ivyiza ariko kandi turabona n'ibibi bidushikako. Aho rero mvuga ngo ivyizigiro buri muntu wese arabikeneye nuko yabi nabi yabi neza ishika mu buzima bwa buri muntu uwo ari we wese.
rero kubera ko buri muntu wese akeneye ibyiza, nta muntu n'umwe adakeneye kugira ivyo vyizigiro mu mutima wiwe, kuko iyo ufise ivyizigiro bituma urema mu mutima, bituma n'ivyo uriko urakora ubikorana umutima utuje, kuko ubuzi ngo naho noba ndiko ndacamwo ibi bintu bibi ejo ni heza. Abantu bose nivyo barakeneye ivyizigiro cyane gose. Ega none bose babifise? Oya, ntabwo bose bafise ivyizigiro, kuko ivyo dukunze kubona hari n'abantu bumaze kubumva, niyo muramukije uti mwaramutse naka, akwishura ngo bwamaramaye canke akakubwira ngo ni za mbogambi ngo zitava mu nkono. Ivyo biragaragaza yuko uwo muntu aba atavyizigira afise, aba avuga ati bwamaramaye, nabonye buca, ntacyo maze. Sinanize ko uza guca. Hariho umuntu mbere yanashika n'igihe yikengera, kumva yuko nta nica amaze. Uwo muntu vy'ukuri urumva ko nta vyizigiro vy'imbere aba afise, aba yarihebuye. Kandi Freedom nibatse ibyo byose ngira bibira mu mutima no mu vyimviro, kugira umuntu yicara akiyumvira cyane, no mu mvugo z'abantu uri kuragenda. Umuntu adabwira ivyizigiro uzosanga hanene arangwa no kwaganya, kwamaraganya. Ikintu cyo cyose ahashitse nuko amaturagowe turagize gute, mbega yemwe, usanga n'ururimi rwiwe rwarahindutse, ndagowe, turapfuye, ibintu ntarakigenda, ibi nibi. Usanga imvugo yiwe irangwa n'umwiheburo, ku buryo nawe umwumvirije ukaja ku vyiyumviro vyiwe, usanga nawe wajanye nawe ugasanga muracitse intege. Kandi umuntu atagira ivyizigiro no gukora ntakora. Oya, ukora gute? Ukora uzi kutazora mu kejo. Yego. Nibaze ko kutagira ivyizigiro muri nosi birafise ikintu kinini bifana n'umuntu n'ivyimviro vyiwe, n'umuntu atigera yabona kadoshika kure. Yego. Kandi ugasanga potentialite zo gushika kure yarazifise, mugabo mu mutwe we yaribwiye, arigira inama, aricarika, aravuga ngo sinzoshika kure. Kandi uko umuntu yumvira niko ari. Turakwiye kugira ivyumviro bihindutse kugira ngo tugire ivyizigiro. Mbega twizigira iki rero Freedom? Mu bisanzwe ikintu gihambaye mu buzima, kugira ngo umuntu agire ivyizigiro bishimitse kandi bihambaye, ni ivyizigiro vyubakiye ku Mana, kuko Imana niyo vyizigiro bihambaye kandi idusezeranira n'ivyiza, niyo soko y'ivyiza. Rero ivyizigiro tugira ni vyubakiye ku Mana, kandi ikintu gihambaye yadusezeraniye gisumba ibindi nuko uzobaho ibihe bidashira, nuko uzobaho ubugingo bw'ibihe bidashira. Kandi ubwo bugingo burahambaye, kuko ntibuzocagura ngo n'umukene, ntibuzocagura ngo n'umuto, ntibuzocagura ngo n'uriya. N'ubuzima abantu bose baciye mu nzira Imana ishaka bazobamwo. Ubwo rero nivyo vyizigiro ahanini abantu bakwiye kurondera, cyane cyane vyubakiye kuko uzobona ubugingo budashira. Ariko iyo bwubakiye kw'ico kintu cyo kwizigira Imana, naho bituma n'ivyo ngaha ku isi navyo nyene tuvuga ngo tuzobironka, ariko kandi tukaba dufise n'umutima uvuga ngo no mu gihe ntobironka ni kubera ko Imana izoba yabishatse. Ariko ikintu nzi gihambaye ntazobura n'ubugingo budashira. Ico rero kiratuma umuntu no mu gihe aba ariko araca mu bintu umenga ntibisobanutse ngaha kuri ino si, avuga ati ibi vyo mw'isi bizosigara ngaha, mugabo ico nzi coco nzoronka naho nopfa nkenye n'ubwami bw'Imana. Ico rero nivyo vyizigiro bihambaye dukwiye kubakira ku kwizera Imana, kuko idusezeranira ngo usomye muri Yeremiya 29
ku murongo wa 11 niho havuga ngo kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvira ko ni jewe uhoraho ndabivuze ko atari ivy'ivyago ariko ari ivyo sindiko ndavuga neza kuko kugira ngo ndabaremere kazoza ego niho hantu abantu dukwiye kubakira ivyizigiro ivyizigiro vyacu ikwiye kuba mu Mana cyane gose. Imana yo yaturemye idufitiye imigambi myiza cyane. Mu mugambi w'Imana wagutse yararemye abantu kandi nawe urimwo wowe ukora dukurikira no munsi urimwo mu bantu Imana yaremye kandi igihe yakurema yari gufitiye projet nziza. Rero igihe cyose wibwiye mu mutima ngo nta byiza je nokora nivyo mu mugambi wa Satani ona waje kwisi yaraje konona biravuga ngo nigisuma yaje kwica konona araza akatwononera ivyiyumviro akaza muri twe bakatubwira ngo umva Ivete nta namwe uzoshika nabinye ibintu guma wigira ngo uri kuriga ntacu uzoshikako urumva niwe wenyene aza kwica umugambi w'Imana. Satani yaje kwica umugambi w'Imana mwiza ku buzima bwawe. Igihe cyose rero prudent tubonye umuntu atagira ivyizigiro umuntu avuga ngo ntaho nzoshika mbega nayahe majambo twamutekerera no kuvuga ni kijyanye na nsano wamaze kuvuga no kumenya ubwambere na mbere yuko twebwe umugambi w'Imana ari kutugirira neza. Umugambi w'Imana no kubona ubuzima bwacu bushika ahantu heza kuko ivyiyumviro twiyumvira ko ntabwo ari ivy'ivyago ariko tukaja dutahuza abo bantu ngo mbega Imana ni iki imeze gute. Imana ukwibona siko twebwe abana b'abantu turaba ibyiza imbere y'Imana si ibyiza imbere yacu. No kuvuga Imana irashobora kugucisha mu bintu wewe ubona ko ari ingorane mugabo yo yibona ko ari inzira y'ivyiza vyawe. Imana irashobora kukwima ikintu mugabo ariyo nzira yo kuzogushikana kushiza. Aha niho hantu hahambaye bivuga ngo umuntu atagira ivyizigiro no munsi ikintu je no muhamagarira no kwizigira Imana imbere ya byose. Kwizigira Imana kuko niyo soko y'ivyizigiro hanyuma iyo Mana kaca heza akayiga akayimenya. Mbega ivyiza ku Mana nibihe mbega amaranga Imana irangwa nibiki mbega yiyumvira nk'uko abantu twe twiyumvira mbega iraba nk'uko abantu twebwe turaba oya nambana gato. Imana irashobora gufata ico tubona nk'iciza yoyo yateguye kuzogiha ico tubona nk'ikibi urambabarira ico tubona nk'ikibi yoyo mugabo yagiteguye nk'iciza. Turamaze kubona ibyashitse jano hino ugasanga vy'ukuri umuntu bigaragaye yuko umenga aciye mu ngorane mugabo Imana igacisha mizo ngorane kugira imugirire neza. Hariho ivyo twebwe abana b'abantu twita ibibi Imana yita vyiza ni inzira Imana ica kugira ngo ushikire ivyiza yagugeneye. Igihe cyose abantu nibaza ko confusion ija mu muntu igihe ari kaca mu bibiri situation zitari nziza avuga ngo Imana niko yavuze ko dufite imigambi y'ivyiza eske n'uw'ivyiza. Nibaza yuko confusion iza ni kubera ko tutaba turiko turiyumvira iyo Mana. Mbega Imana yiyumvira nko wiyumvira mbega Imana wibaza yuko kugira ushikira ivyiza yakugeneye woraza aho uzoca. Imana yakubwiye ngo wowe uraha ivyiza biraha hagati nahuzi hagati rero arashaka kuba vyiza na bibi mugabo wowe uzoshikira ivyiza. Niho agomba rero kuba umutego ku bana b'abantu haraho tugomba kwicira inzira bo no kuvuga urashaka kuba ufise isezerano wanashaka Imana ndaguha nkaroro Imana ikaba yarakwemereye kuzo reka ndaguhe akaruriro k'ibintu twoza kumva nk'umuntu amenyereye igihugu cy'u Burundi. Nk'ubu urashobora kuba Imana yaguteguriye kugushikana nk'ingozi ti inzira ivi Bujumbura iduga ingozi twese turayizi no kwihereza RNE ukaduga ukagenda ugaca za Bugarama ukaduga ugaca za Kayanza nuko ukashika ingozi. Mugabo Imana yashobora kugucisha RN3 aho ugiye guca za Rumonge ukagenda ugaca za Makamba ukagenda ukazunguruka ugaca za Rutana ugaca za Cankuzo ukagenda ukazunguruka kugeza aho uzoshika
Ingozi. L'essentiel n'ugushika Ingozi. Ehe. Iyo waciye si hari très important. Mugabo rero wumvirize umuntu akiriko araca hariya abibona gute wiyumvira Araruha. ashavuga ati bwa wundi Imana yaramenze Uraruha, uriyumvira, uragira ingorane, umva muri urwo rugendo ukuguha hagati tutazi. Ni Imana riri ifitiye ibanga ryayo. Kandi rigi yiduha byose, natwe twaca twiyita Imana. Niho ibereye Imana. Rero nibaza yuko bivyizigiro President karatubwira. Ni kuguma twizigiye ko Imana idufise ko imigambi myiza, idukunda kandi habona. Hajya utazira habona. Kajya kadoza kawe ubona umenga kari flu utabona niyo bizoca Imana irabibona cyane go idusabiki kubandanya twizigiye ntidukura ivyizigiro vyacu ku Mana tubandanye tubishira ku Mana ntitwizigira abantu kuko ngabizigira imikogote n'amafarasi ariko jenzi zigira uhoraho Imana yanje sinizigiye imodoka ngiriyemo mbega iyo modoka ugenderamwo ntishobora gupfa niyo gutembagaza wizigira Imana ko winjira muri iyo modoka ukaza kuyatsa hamukagenda ne pridasive cyane gose jini baze ko kwizigira Imana nivyo vya mbere muri buno buzima byo tuma tubandanya nuwo bayibaza yuko kwatsa imodoka ari ubuhinga bwiwe nibaza ko maze kubona bayatembagaje haba habaye iki donc Imana niyo yonyene igena inzira ducamo niyo yonyene izinzira tuzocamo kugira dushike kuri vya bindi twita vyiza twebwe canke ivy'Imana yitwa vyiza igihe cyose Imana itaguha ivyo vyiza wowe ushaka yizigire ko ifise ibindi vyiza ishaka kuguha kandi ivyiza mu maso yacu biratandukanye cyane n'ivyiza mu maso y'Imana. Imana ibahezagire tubandanye n'ikiganiro cacu turi ku kiganiro ca musanzwe mukurikirana imisi yose amango nkaya c'abakunzi b'amahoro turiko tuvugana ku jambo rivuga ngo ivyizigiro. Ivyizigiro rero nibyo twako turavuga ko tuvuga yuko ivyizigiro bizima ivyizigiro bidatetereza ivyizigiro bizotuma tubaho tumerewe neza dufise umunezero n'amahoro ivyizigiro byo mu Mana. Imana yo yaturemye Imana izi vyacu Imana itwitwararitse kurusha ibindi bintu byose. Imana yonyene yavuze ngo ndabafitiye ivyiyumviro vyiza vyiza kugira ndabaremere kazoza. Imana yarimvira kuri kazoza kacu tubandanye n'ikiganiro cacu tuvuge ngo mbega President hoba hariho abantu batagira ivyizigiro kandi bakagoma babaho ego barahari mugabo babaho nabi babaho nabi cyane iyo hashitse bya bihe vy'ingorane kuko iyo abonye igihe c'ingorane ata vyizigiro vyuko izo ngorane ashobora kuzirengana na cyane mu bushobozi bw'Imana akora ibitari ivyo akora ibitari ivyo ni kuvuga nimba hariho umuntu sinzi ko mpava mvuga akarorero kagaragara mugabo mu by'ukuri iyo umuntu yubatse urugo akenshi umuntu abazi ko ashobora kwibaruka kandi ivyo vyizigiro umuntu arabigira no mu gihe vyote bakagira ivyo vyizigiro mugabo abantu bavyifatamo gutandukanya bivanye no kwizigira. Umuntu atafise ivyizigiro ku Mana iyo aciye muri ico kibazo yiyumvira ngo hariho umuntu ashobora kumpa umwana. Urabizi ko hariho abavuga bati hariho abantu batanga abana ndavuga abafumu canke abandi mu bundi buryo n'abapastori hari ababizigira ngo bubaha abana cyane. Uribuka histoire iyo muri Bibiliya ni c'était Abraham et sa femme yambwiye ngo umwana none hari umuntu atanga umwana niho hari ikibazo rero uwo muntu mu gihe adafise ivyizigiro akora nabi. Oriye yo gufata ngo amenye ngo ndasenga kumwe kwana yasenze imyaka n'imyaka kubera kwizigira Imana igihe kigeze birashika. Iyo umuntu atagira ivyizigiro ujya mwanya hana yarindira ntashobora kuwurendera ahubwo arirukanga kirukanga gaca hariya gaca mu bintazi vyose kavuga iki arondera yuko yanyishu iza. Mugabo umuntu yizigira Imana amenya yuko inyishu iva ku Mana
ntaja kuyirondera mu myonga, ntaja kuyirondera mu bisaka, ntaja kuyirondera ahaca nk'hariya. Mugabo iyo umuntu yizigira Imana amenya yuko vyose biva mu kiganza c'Imana, nico gituma ntiyicira inzira. Mugabo arondera gucirirwa inzira n'Imana. Tuvuge ngo mbega nibihe bintu canke ni zihe ingaruka ziba ku bantu badafise ivyizigiro, suto badafise ivyizigiro vyo mu Mana. Kuko nibaza yuko ngaha hariho ibintu tugenda gusa Jean, wewe wavyutse wizeye ko wicaye ku ntebe itazi gukoroka, kandi twese twazicaye ko twarinze gusenga Imana ngo Mana izi ntebe turagutse zikoroke. Mugabo hari n'ibindi bintu peut-être tuvuga duti turasiza gusenga twizigiye Imana kiza kubikora. Ivyo bica bija muri abakristo barizigira Imana yuko ibintu byose bakora babishira mu minwe y'Imana, akavuga ati Imana ibi bintu byose tugomba dukore biraza gukunda kubera wewe. Mugabo hari n'abandi bantu bagenda uko batabwira bavuga bati jewe ejo nzohashika kandi akahashika ivyo Imana ntubimubaze, mugabo aguma agenda. Mugabo nawe nyine nubwo azikatizigiye Imana harimwe ivyo Imana ikora ikamufasha kuhashika. Rero tuvuge ngo abantu rero abantu bageze kuri etape yo kuvuga ngo navyizigira bafise ni bamwe twaherako gake nabonye buca bwamaramaye babantu baguma batura n'amajambo yo kutagira ivyizigiro. Abo bantu barangwa n'ibiki bamere nizihe ingaruka zibabako? Abo bantu kubera ko uko nyene barataye ivyizigiro, no kuvuga bihera mu mutwe bikaja mu mutima, umuntu bikamugira ko ingaruka mbi. Kubera ko mu gihe indirimbo yawe y'amarinda gowe ndapfuye nta kigenda, ivyo bintu biratinda bikacika nk'ubuzima bwawe. Hanyuma umuntu hari nabo bitinda bigashika no mu mutwe, bigashika no mu mutwe agahindura inyifato, kubera ko muri we arabona yuko atahana na hamwe ariko araja, kandi ubuzima bwiwe yamaze kubona ko bwugaye, nta hantu namazoshika. Uyu muntu rero ingaruka ziba ni nyinshi cyane kuko ntanafise naho yitura. Erega bafise Imana tugenda tukegera Imana tuti none gamana ko ibindi ko ndacamwe mbona binyobeye bigende gute, ko wasezeranye ibi nibi bigende gute. Mugabo iyo umuntu atagira ivyizigiro akaca abura n'Imana muri we, uyo muntu kimwe arateza n'ingorane umuryango wiwe, arateza ingorane ikibano, kuko ivyo akora biza kugaragaza ukwizera guke gutuma akora nabi. Gutuma akora nabi ndaguha akarorero, umunyeshuri yamaze kubona yuko ivyo ariko arakora ataho biriko biraja, akora iki? Aheba ishure. Adahevye ishure akora ibindi biza kugaragaza inyifato mbi mu kibano. Rero iyo umuntu atagira ivyizigiro ateza ikibazo naho abaye, ateza ikibazo umuryango, kuko ivyo akora vyerekana ko koko atavyizigiro na bike yagira, ariko n'amagara yiwe arashobora kuhamererwa nabi, kuko umutwe uba urushe, umutima uba urushe, hanyuma agashika no mu bihe vy'akabonge. Nibaze yuko ingaruka ari ingaruka n'ivyo nkuko kwindama bitubwiye ziri mu mutwe, mu vyumviro, mu kibano. Ntusubira kuba umuntu uritira, ntusubira kuba umuntu ashobora gukora ikintu kivamwo inyungu. Mugabo hariho n'ingaruka ku magara yanyu. Umuntu atagira ivyizigiro arateye ikigongwe. Umuntu atagira ivyizigiro akarunobaha n'umuntu yovuga ngo ubuzima bwanje naco bumaze, kandi jewe ndahisemo ukora ibindi bintu byose gushika mpfe. Nukuvuga ngo arakora ibyaha by'ubwoko bwose gushika mpfe. Uwo muntu none mwumva azotwagwa niki? None twava tubesha uwo muntu acaborerwa mva kuva mu gitondo ku mugoroba, kuko amaganya yuzuye amaganya, yaziwe n'amaganya, yuzuye agahinda, avuga ati reka gacupa ndavyibagira. Uwo muntu azomwitabi n'urumogi, uwo muntu azokora ubusambanyi kuri level iruti zindi zose. Uwo muntu azoronka amafaranga ntaca azomumarira kuko azoyamara yiruka mwibarabara. Izo nizo ngaruka zishikira abantu batagira ivyizigiro. Mbega wowe ufise ivyizigiro yuko ejo uzobavamwe ikintu woca ufata amahera yose wakoreye ukagenda kuranywa inzoga? Wapi?
urayabika kuko uvyizigira ufise harimo yuko ejo uzokubaka inzu ejo uzotera imbere ucuyabika ngabo ni bangahe muzi mwego muri societe ni bangahe muzi mu kibano canyu bafise amafaranga menshi mugatacaye bamariye ntibishobora gusanga vyahereye mu mutwe kuvuga ngo aya mafaranga nubwo nayabika ntaca azomarira nuko ivyizigiro vyacu bitubakiye kuri Kristo ntaco bimaze kuko Kristo niwe ntumbero ya buno buzima niwe aho ubuzima buno buzima nukuri buno buzima bw'Ibujumbura no mwisi yose niwe wenyene ashobora kubuha intumbero akaguha ivyizigiro vy'ibizoza ibyo utazi ibyo utari bwabone n'ibyo utari bwumve n'ibyo utari bwiyumvire bikagushikako kubera wizigiye Imana. Twita urakoze cyane ikiganiro cacu ni hano kice kigarukira ariko nukuri kuri no vyizigiro twababwiye hari abashobora kuba bibaza ati ko tuvuga ibintu biri abstrait ibintu bidafadika mugabe ivy'Imana birayobeye ivyizigiro turiko turavuga niwo bitahura sivyo gakwita umuntu yo bitahura ico nagomba kurangiriza ko ni kumenya ngo ivyizigiro tuvuga navyo nyene bidusunikira gushira mu ngiro canke gukora kuko rimwe na rimwe hari habiyumvira ngo ukwizigira Imana ni kuvuga ngo ibintu byose bizoca vyizana aho nyene umuntu aca abona ibintu byose vyikora ukaje usanga hari n'abantu batagomba gukora ico babwirizwa gukora kubera biyumvira ngo barizigiye Imana ariko ico abantu bakwiye gutahura nuko Imana burya ikora ibintu birengeye ivyo twebwe dushobora gukora ariko ntuzobona Imana vy'ukuri ije gufata isuka ngo ikurimire rijya tongo ryawe ntuzobona Imana ije gufata ikaramu ngo igufatira ry'amanote yawe wa munyeshure ntuzobona Imana ije kugira ngo nuko wayizigiye ariko izogukorera bijya birengeye ivyo ushobora gukora aha rero mwumve ngo kwizigira Imana ntibivuga ngo tuce turera amaboko mugabo kwizigira Imana bidusaba no kugira ico dukoze ico duhamagarirwa gukora hanyuma Imana igahezagira ibikorwa by'intoke zacu. Nakoze. Amen. Ku bantu bariko baradukurikira bumva bino bintu menga n'imigani n'ibitito tukashaka kubabwira ijambo rimwe. Ijambo dufite twababwira nuko iyo Mana abayizigiye irabaha inguvu n'inkomezi zo gucamura ibya bintu byose twavuga bimwe bigoye zo gukora ivyo pridanjije kubabwira byo kumva yuko nizigiye Imana sinca mpagarika ubuzima sinca mvuga ngo kubera ko nizigiye Imana nzoguma ndyamye Imana izongaburira oya uratora ukuboko ukagenda ugakora ukatora ukuboko ukarya mbega twizigiye Imana rero twabiteka komeza bikaca bitarikorera mu kanwa oya turafata amaboko tukarya mugabo osi iyo Mana iradusaba ko tuyizera ubwa mbere na mbere urashaka kuba umaze kumva ibintu by'Imana byinshi mugabo kumva umenga ibintu bifise ubuzima muri wewe tugaruke kuri ntuzenye ya départ hahandi bitangurira mbega warizeye Mwami Yesu mbega waramwakiriye mu buzima bwawe mbega ni wabuganza bitangurira kuri Yesu uwo Mwami iyo Mana niyiganze ubuzima bwawe erega ibuganjije ucuyizigira duhere hahandi tuvuga ngo wowe utarakira Umwami Yesu urahamagariwe kumwizera no kumwakira ngabo Umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe igikorwa yakoze ku musaraba nicapfuye ubusa cyari igikorwa cyo kuducungura kugira ngo umwizera wese azoronka ubugingo budashira nahindi ngabire twaronse muri nosi iruta ubugingo budashira kumwizera nivyo ni watuma tubaho ni watuma tuvyuka ni watuma twaje hano hantu ni watuma turiko turavuga ibi byose ni wabituma mugabo kandi ibyizigiro dufise biruta ibindi uko tuzomubona uko azogaruka kudutwara aho yaduteguriye heza mwijuru. Mwami Yesu ahezagire président Mwami Yesu amuhezagire namwe ahezagire ikiganiro cacu ni hano kigarukiye kandi ikiganiro tuzokibandanya muri ikiganiro kigira kabiri aho tuzovuga ku bijanye n'ivyizigiro ugwaruka rukwiye kugira ugwaruka muri no minsi murabona yuko ni kazoza kejo kandi kuma tubabwira kazoza mbega kazoza karakunda umuntu atagira ivyizigiro muzubikurikirana mu kiganiro kigira kabiri. Umwami Yesu abahumugisha kandi akomeze abagirira neza abarememwe ivyizigiro vyiwe abakomeze abagumye abari mu bibazo Umwami Yesu abatabare muhandanye mu mwizigiye atakindi kintu muhanze amaso Umwami Yesu nawe arabatabara muhezagirwe cyane.